Bye, Tanoy. Sa pagmata mo, pagkaalam. Yan. Ang radyo, buksan mo na. Ulit-ulit. Informasyon, Consuelo Barreta. Sa DCGB, makukuha. Isyong seryoso o katuratan. Si Henry M. ang bida dyan. VP Henry, Henry Maceda. Siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkilon. Tutok lang sa DZGB, tuon agasta banggi, magkape kita with VP Henry na rin happy. Yo! Ano na? Nabatan ka na? Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hearing. Nabatan na? Henry M. sa pinkilon. Tutok lang sa DCGB. Oo na nga hasta banggi. VP Henry and DCGB and idol me. Oh! Ano na, boss? Aga na! Morning hirit na! There's a reason. Alright! For the sunshine sky. And there's a reason. Morning! Why I'm morning good! Oh, I must be the season. When good morning good! Shines all good morning sunshine! So good morning Legazpi! Grab you deep. Good morning, Daraga. Good morning, Provincia Canalvay. Good morning, Sursogon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Good morning, Bicolandia. Good morning, Philippines. Mga Bicolano, sa inyo na parte kan mundo. Good morning po sa inyo. Welcome mga tugang sa programang Morning Hirit sa DCGB. Programang ini bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Kumusta po kita gabos niyan? Mga tugang na mga maratana po sa mga oras na ini. May mga birthday ko niyan. Happy, happy, happy birthday. Kasabay niya to mga tugang partner sa technical department, si Chief Technician Damer Tanay, Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Para po sa mga bareta sa Satuyang Palibot, asin sa Lado Nacional. Sering man mga tugang sa Luwasan Mega Force Patrol, sa panginginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Hanggang po kita ang alas 7. Magsarabay-sabay lamang. Maguro enjoy. Mga tugang kan mga kapalibutan, sering man mga tugang, mga bagay-bagay na dapat niya itong mapakinabangan in the morning. Hindi po sa DCGB. Ngunyan pong araw na ito ng ay pizza. Uno pa lang ngunyan kan Marso. Ano? March 1 pa lang ngunyan. Ha? March 1, kapatid. Ha? March 1. Okay. Let's uno na. Aldaw na Miyerkules po. With the smallest of dreams and let your love show. And you know what I mean. Sige, digdi na kita mga tugang sa tuya tabi ng mga good news in the morning. Sabi digdi, ang mga food additives daw na mga pinagtitimpla parehos kan mga sulfides o sulfites, nitrates as in MSG, monosodium, yun nagdagdag ng pangtimpla sa pagkaon, tangan ng mapreserbar ang kolor para maiwasan na tabi ay gari tapos kunay niya. Tapos na to. Tapos, salbata ng pagyari sa mga baga. Tapos na pala. Ulit, ulit, ulit. Tapos na. Madali lang. Oni subago. Alat ko na tao. Oni subago. Madali lang. Demagiro, demagiro. Demagiro. Kung ko subago. Utos sa kuya pang kabinet. Madali lang.
Maray nga ni tanari paro ko garo nga niya ako na ulit na ining istoryang ini gari makasupo ko naman na ulit-ulit garo nga ka ng iba gari nga kulang na nga so researcher mo o ni po oh. Alat mo na ha alat mo na the sunshine sky yaon po digdi sa satuyang mahiwagang libro mga tugang ang satuya tabi na ang satuya tabi na istorya mo niya na pag-aaga eh magparahirin uy bata malipot baga di kapi-kapi nga na kapi-kapi kapi-kapi nga na kamo ha kapi-kapi mo na nga nai kapi-kapi nga nai ote sabi mga tugang sa tung na-research the heart mga tugang good heart with happy apple yan ah maray da tabing puso mga tugang maugma mga tugang napro na apple ah? Ano nga nang bikol ka na apple mansanas ah? Susog sa pag-aadal ang apple yun po ang pinag-apod na universally loved fruit susog sa pag-aadal ang apple da tabi mga tugang iyo ang namumuyahan as sinagugustuhan kan mga tao sa kinaban has long been a symbol of passion in a human ang God. Adi, ha? Ang apple da, simbolo mga tugang kan temptation. Kundi, duman sa istorya, dahil man duman na pag-arama na nakumpirmar kung talagang apple ito. Sabi digdi, ang mga scientist dat sabi, kinumpirmar kan mga scientist, mga tugang, na ang apple igwa da tabi ki na igo contribute mga tugang sa marhay na salud kan sa tuyang puso an pagkaon po nin duwa hanggang tulong apples kada aldaw mina resulta po sa pag decrease o pagbababa nin cholesterol levels ha dahilan ta ang apple igwa da ta mayaman sa pectin na pigapod pectin content an pectin o pectin mga tugang nakakatabang para maprebentaran data ban colon cancer asin po siring man yu data bini ang nagiging problema kan mga tao sa bilog na kinabang yan po ang marahin na bareta mga tugang sa morning hirit sa DCGB ang pagkaon da kay Apple mga tugang din duwa hanggang tulong beses kada aldaw nagiging maray po sa satuyang salon pangyari sa batang apple ngunyan malo na baga mahalo na kunya ng apple. Okay. Yan pa ang good news mga tugang sa Morning Hirit. Marahay na bareta sa Morning Hirit sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Aramong tadawan mga buhay na manong report. Ngunyan na pag-aala. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Kasi ba po mga tugang si Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. 5:20 na po. Hello Jim, good morning, come in. Yeah, yes, BP, maray na aga sa mga paranta bay. Good morning kay Sir Maciel Arcos. Mm-hmm. Sarong principal digdi sa sarong eskwelan sa Banuan kan Kamalig. Iyon, good morning tabi good sir. Good morning Sir Arcos, Maciel Arcos. Mm-hmm. Mientras tanto BP, sa mga dagdag niya tong bareta sa mga nagaantabay duman sa retrieval operation sa itaas kan Bulkang Mayon dahil pa nakakaabot sa mismong kinamumugtakan kan mga bangkay so pigko-cover niya tong tulong team na pinasakat ka sudma early in the morning sa Bulkan primero so Air Force sinundan kan mga taga Bureau of Fire ultimo mga local mountaineers rason guminibungo na ang mga ininin agihan naglatag nin mga PC para ngunyan aldaw sa pagtulak nin da pasakat estimate mga 2-3 hours pang relakawan poraber na makaantos an mga ini duman sa eksaktong lugar kung sa inyaon so pinakainot na team na yuan nagbabantay kan mga bangkay. Mm-hmm. Inian sinabi ni Mayor Caloy Baldo, an incident commander, kung sa inyaon na aldaw maabantinaan na tulong team augmentation
kana yaon sa itaas tibaad sa maghapon ngunyan may magiging positibong development na may pabana paluway-luway ang mga gada na nasa kada birbag na asin kun ang panahon makipag-cooperar papalayugan yan inin helicopter para magbaka sakali na yun na ang magdarakan na mga labi diretso digdi sa base command sa barangay Anuling. Sigun pa sa alkalde ang mga kadipisilan sa Kunata dahil diretsong nakakaabante ang natulong team kaswapon sa eksaktong lokasyon kan mga gadaan iyo ang sobrang kusog kan paraos malnason maliputo nun and nagibo pa sindakan mga trail asin na nagsisiro visibility sa itaas kan bulkan sa bilog na maghapon kung magmaray ang panahon ngunyan baka may positibong development na mangyari ayon so mga bangkay durante kan ilinaog sa body bag day manin bulong day linaag para day magnas na preserbar day preservasyon solamente siliado ang body bag nin plastic cellophane ngunyan and na nag-confirmar ang alkalde na su pamilya kan piloto su chief mechanic nag-coordinar nag-abot na digdi sa kamalig kasuod ma. Ah, okay, okay. Nangugunta ni entrevista niya to kay Mayor Caloy Baldo. So mga kwata, ma-retrieve yung sa taas. Inabot na siya. So, surunod din sa mga pinag team ito tulong ang team sa lumang sa premier ang team na ito yung lumang sa taas. Hindi pa siya na nakakamaray lumang sa puro kasi makusukon sa paro. Okay. Pero naging mo na siya nakimagiyan para kung sagali sa aga, madali na. Arayu pa sa sa naman sa original na sa kasi arayu pa mas iba at kaya yun kiki 2 hours saga tayo ang taram sa muya na kaya kinaraga ng mga kaputa mga lupid mas madali dali na malas pa no eh kanya pero sa mga paro ano pa niya pagkatipisigan lalo na kung sa usual stay ni naman sa taas. Kasi ang ngayon talaga problema ta panahon. Kasi sa pagkakawa nga ni makusugo ng paruso sa taas. Talaga maparuso. Pero pagkukuha man kan mga retriever operator ta na pagtapad ka man nila. Pagkukuha kami maging safe lang sila. May mga ako sa mayor na namin to so ako kay pinito ko sa retriever. Trick dito, may bulong. Hindi, man ito kibulong, pero napatos ito kay plastic. Hindi, man lakas na. Hindi, mga salaw. Siyempre, duwa ka tao. Hindi, man. May kapatos ito sa plastic. Then, linaw sa cadaver. O yan, Abipi. Aha. Tabantabay naman kita kay ni Bilog na maghapon ngunyan. Jimmy, dinaglog sa isip na Ramir Baldo ang gari. May mga clamor na so sa tuyang. May mga suggestion na sa mga listeners na gari adalan kung halimbawa ngayon tumugot sa pamilya, diyan na lang garo gibuho na lubong, ilubong na lang diyan sa may ngayon. Dahil man niya naglalawag sa eksi na narog ka na kaisipan tabi, bibita. Siyempre, makulogin ni sa kwan sa pamilya. Masuggest. Unless otherwise, nahali sa indang suggestion. Iyo, hali sa pamilya? Oo. Okay. Sige, nasa butan ta. Okay. Iyan, Bibi, sige. Antabay kita kanina naman yung yan bilog na maghapon sa napag-positive na. And kuda eh, sa aga naman. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 5.25 na po oras, mga tugang sa Pilipinas. Mientras tanto, dumang kita kay Alar Mario sa dagdag na report. Good morning, Padingal. Come in. Good morning, Pade. Luway-luway ng ma-decongest ang traffic sa may St. Agnes Academy. Oras mabuksan na formalmente
ang alternatibong tinampo hali sa may sitio Malangka as in sitio Guyam, Kantaysan, Baldadigdi sa may Barangay 15, Ilawod East, diretsong Kabangan. Aros sa 95% ng tapos ini. Binibuhan in tulay sa may Salog kan Barangay 15, ang Salog na ini, pasiring sa may Kabangan, Baldabagang Dabdap, para mabalda ang tinampo. Project ini kan DPWH in kooperasyon sa o in koordinasyon panahon pa ni dating Alkalde Noel Rosal, as in ngunyan sana ini na realisar. Sa pag-aadal sa ruining solusyon kung paano mabawasan ang traffic sa may St. Agnes Academy, lalo kung rush hour as in may mga okasyon sa Albay District. Ang mga bihikulo, pasiring South Canligaspe o kaya hali sa South, pasiring sa Centro Canligaspe, pwede nang umagi sa nasambit na tinampo, balda sa Kabangan, Rizal Street. Dagdag padigdi, daan one sa may patutukan man sa may Oriental Hotel, ongoing man, ang construction, bigapagtayon sa tinampo, pigkongkreto na ini, para maging dagdag pang alternatibo na maging agihan pasiring sa Albay District vice versa. Parte sa naman ini sa solusyon kan DPWH as in LG Legazpi para sa ikakaresolver kan traffic sa Kalabaan kan Rizal Street. Yan pa din ang bukaras kan informasyon hali sa luwas Alarmario DCGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa luwal. Alas 5.28 oras mga tugang sa Pilipinas. I-text na po ang mga greetings in the morning. Papasadahan tayan. Mga tugang unya na pag-aaga. Sabi, today is the first day of March. Let us thank the Lord as we woke up and give thanks to Him for all the blessings we receive. Yan. Okay. Pwede man gayod maghagad sindaki ako dir sa Australian government para man retrieve na sa mga bangkay. Takaiba man baga sa duwang national sinda. Okay. Sabi kan sarong texter ta, good morning haya. Sabi ni Tano Ayala, good morning sa mga taga-Buyuan. Ha? Good morning tabi kay Jonas Rosal. Maray na agad tabi kay Jonas Rosal. Alright, sige. Uy, happy birthday daw kay Beth Ogayon from Mami. Happy, happy, happy birthday po. Sa mga birthday celebrants natin, mga ngunyan na pag-al daw. March 1, good morning daw. Good morning ngay amigo. Maray na aga po. Pagdangog sa mga miyembro kan Mayon Black Lava Eagles Club, ha? Lalo na po kay Kuya Ray. Thank you po Kuya Henry. Good morning. Okay, sige. Sandali lang ha. Okay na. O sige po ha. Ang tatuya tabi mga tugang na smart number, pwede na pong apodahan, pwede nang i-text yan. 0928-777-5548, 0995-396-1813. Okay. Happy, happy birthday. So mga may birthday po ngunyan aldaw, happy birthday po kay, sandali lang ha. Good morning daw sa mga taga-tagas daraga, sabi ni Milet Marino. At saka Ellen Bisa, from good morning daw kay Ellen Bisa ng San Jose Malilipot Albay. Salamat po, Elena Levantino, ha? Nasa Naga City siya. Good morning, Tabi Edesquejo. Maray na aga. Dante Orbigo from Pasig City. Larry Molina. Good morning, Bicolandia. Good morning daw. Pabati po sa mama ko nga si Merlinda Arisapa from Manito Albay. Araw-araw nakikinig sa'yo. Salamat po. Ha? Elisa Pajardo, happy Women's Month. Women's Month pala nung yan, ano? Caridad Jocom, good morning. Chit Pardinyan, nasa Makati City. Aha, Dennis Perez, magandang
Good morning sa mag-ama ko na si Engineer Ranti Garcia, Irish May and Renz Earl. Okay. Chapuring Almilia Matana. Oh, lads bueno. Good morning daw. Pabati daw kay Nancy Bueno Tangway ng Happy Birthday. Diyan po sa Sipi, Daraga, Albay. At saka sabi ni Paking Operiano, Happy Birthday po kay Alan Sorbano. Ngunyan daw na daw. At saka sabi ni Mila Tred, Good morning, Tabi. Okay. Sige, mayroon ba ba sa Smart? Check na daw sa Smart natin. Kunigwap ito, ha? Okay, sige po. Ay, sandi, may naglaog na bago. Good morning daw sa mga taga San Roque, Legazpi. Uy, nagdadangog kami sa San Roque daw, ha? Morning, hapot ko lang, Tabi, kung totoo ito na pagtao kay Sari-Sari Store ng na-dull out. O, sige, toto na, ha? Pabalikan, tamay mga interview kita kayan. Mga tugang na nag-schedule po ngunyan al daw sa DCGB, ha? 5:30 na, ha? Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines, mga tugang kan mga bareta. Kay ba po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, DC. Good morning sa mga tagabantabay. Headlines ko niya na pagkaaga ang senador o kaya senado. Nagbasa ng resolusyon na nag-oktaba sa nakatala na face out kang traditional jeepney sa Hunyo 30. Ah, paguna ko. Eleksyon na naman. Mantang pinag-aagad na dahil na ipagpadagos ang modernization program ka mga PUV. Nata. Nagkapir ang senador. Hmm. Na pasakit ngayon eh. Yan o. Oo. Gari, ano ba? Gari palapad naman ka pa ba yun? Alo, yun ang sanangayang CG sa nangayang ka-Oktaba. Oo. Senator Santo, Senator Robin Padilla bukas sa CONCON at sinamiyente sa political provisions kung ni ang gusto ka na mamanuaan. Hmm. DILG na nga po dan nin mas dakol na police recruits as in mas naipit na lay katakot ka mga high profile crimes. Mm-hmm. DOE, DTI, LPGMA nagbiyo ng pwersa sa ligtas na paggamit as in pagpupubakal nin LPG. Aha. Dagdag income sa VAT gamiton sa ayuda, sabi ni Congresswoman Kimbo. Oh, okay. Yan si Secretary Remulla na katalaan na i-address ang United Nations Human Rights Council sa Switzerland, kunya na aldaw. Inflation rate kang Pilipinas, mantinido nga lang ka, sabi kang Banko Sentral ng Pilipinas. Matang target collection kang Bureau of Customs baba goon. Pag-amindang ni Senador Harris ito sa double placa law, suportado ka nagkapi ng kongresista at in mga riders. Matang siniguro man kang gobyerno na may sufisienteng pondo para tapangan ang mga biktima nin kalamidad. So far, BP, ang mga headlines ko niya na pagkaaga at dyan ka PYC Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio dyan sa Orsaip, Legazpi City. Basta radio ay PYC niya yan. 24/7 konektada ko mong maski daing load. From Newsbase, sini po si Mardila with Jenny. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw. Thank you pa rin Mar sa mga headlines. Good morning sa mga taga San Francisco, Legazpi City, sa Familia Ariate. Ha? Okay. O sige, sandali lang. Tapod ang tamo na ang pag-asa. Aramunta daw ang sitwasyon kang panahon. Aramunta daw ang sitwasyon kang panahon. Hindi po mga tugang sa DCGB. Gari, kwan baga, so amihan, kumusta unta na daw so amihan kung pahali na o kunya umpa, ha? Ta, ino po yan ang kausa kung nata, tabigla naman na luminipot sa satuya tabi na palibot. Asin po, so pag-uran-uran, ngunyan tabi na Marso. Day pa po declare na tag-init na, ha? Day pa po deklaradong summer na. Mga tugang kampag-asa. Alas 5:35 na po. Sandali lang ta aramuntang mga kung may mga gale warning diyan po sa tuya tabi na palibot ano ma kusog baga ang paros, grabe ang doon kang paros. Malipot-lipot. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, sir. Hi, me. Maray na hapon, tabi amigo. Maray na hapon. Maray na aga. Hey. Yes, sige amigo. Onder katabi sa satuyang programa. Go ahead po sa forecast. Ngunyan pong aldaon in Miyerkules. Okay, marahay na agawan ko sa satuyang mga paraan tabay para po sa update
sa kamugtakan kan sa tuyang panahon padagos pong makaka-experience yan in madampog na kalangitan. As in talat-talat na mga pagkuran kung minsan may kaibang pagkikil at pagdaguldul. Ini pong mga probinsya kang sorsogon as in masbate, zara po ini kang share dahin. Mantang sa ibang parte po kang kabikulan, makaka-experience man si madampog na kalangitan. As in maluluya sundo sa moderatong pagkuran, daraman po init kang amihan o northeast monsoon. So durante man kang amihan o northeast monsoon, padagos po kitang makaka-experience, i-moderato sangkod sa makusog na duros ali sa northeng sirangan. So sa ngunyan, wala man po kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility. As in, abiso po duman sa satuyang mga kababayan na nagpapalaot, mantinido mang generay po na nakabandera ang satuyang gale warning sa mga kadagatan na sakop ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sursogon, as in Masbate. So gustong sabihin, magiging maalon, sagkod sa napakaalon man generay ang satuyang kadagatan, na posible pong umabot yan po on 2.8 tundong 4.5 meters. Kaya delikado mang giraray, lalong-lalo na sa nagagaramit ki saradit na sasakyang pandagat o bangka. Hindi naman po giraray sa Kabikolan, ang linalaoman niya itong temperatura, mapuon yan 24 sundong 30 grados sentigrado. So yan naman po ang satuyang update para sa kamugtakan kan satuyang panahon, halik po hindi sa pag-asa DOS Ligasti. Ako po si Jaime Bordales, aliwa po, marahay na aga. Hello Jaime, amigo. No rin daw tabi ini matatapos. Hanggang orin ni napadagos tang pag-oran-oran po na malipot na paros-paros? Base po sa satuyang forecast, ngunya na simana na lang po inano. Aha. First week ang March ma-exister ining aminan. Okay. So by second week ang March, maluway-luway na po itang magkaka-experience si pagtaas kang sa tuyang temperatura dahil nga ni mawara na po ining sa tuyang northeast monsoon o so aminan. Ayun. Oo. Pero dahil pa man kita maabot man sa panahon na gari dry season na ano? O summer? Dahil pa man. So kigapod ta po iyan na summer season. Summer season. Opo. Namamatihan ta po iyan pagka ano na mga April, April hanggang bulan kang Mayo. Pero at least ha, sa pwede na magtaga sampay kidor diretso maghapon sa masunod na semana. Iyo po, mas marahin na po iyan. Pwede na. Okay, salamat tabi Jim sa report sa DCGB. Welcome po and mabalos. Okay, thank you so much mga tugang Jaime, ha? Bordales sa kamugtakan mga tugang kampanahon. Ngunyan tabing aldaw nin Miyerkules petsa uno na kan bulan mga tugang na petsa uno ano nga nang nga ngunyan petsa uno kan Miyerkules, ha? Marso uno. Ang makaskasun man ang pangyari an aldaw talaga di. O bueno, 20 minutos mga tugang bago magabot ang alas 5 nin aga didi po sa DCGB asin po sa Pilipinas. Makonsuelo ining ibata na naman ng mga senador. Tod-tod ta pagorestoryahan ta daw ini. Tapat arami daw yan na plaka. Ina plaka kan tricycle, kan motorsiklo. Ano ang original? Ano arami daw kung anong original kaya na batas? Yan baga duwa baga ang plaka ka tag sa ibong dapat. Di ba? Pag nagbakal kang motor, ang plaka duwa. Dua plaka. Dingan na implementar kitultol amien daranda. Tantod, tapapasadahan tayo yan ha. Mga tugang na mga kwa na yan, na mga bagay na yan. Mga tugang din po sa tuyang programa. Buda hagadan ta daw. This is anong pwedeng ma-interview ta sa transport sector ano? Di na kaya ako kinadadangog na sa mga kwan baga. Ay, deko ano na ang grupo kan mga may kundur pa sa Bicol, ha? Mag-asal bay, maka-interview lamang kita ki ano ini, in charge diyan sa transport sector. So mga organisasyon baga, anong masasabi nila sa face out, ha? Pero pirmi na yan, mga tugang na kontra, mga tugang tungkol diyan sa face out, tagi asabi hanggang na lang da June 30, ha?
na i-face out mga tugang an mga modernong mga I mean mga traditional na mga jeep. Uy, ang gabi sa Daraga Legazpi. Iyan ang mga nagbabaraya sa Daraga Legazpi. I-face out na tabi. Ta, napapanahon daw yan. Okay, mientras tanto, aramon tapon dagdag na report hali po dyan sa luwas. Mga tugang kaiba si... Kaiba, ay sandali na. Saan na ba yun? Okay, nawara. Pangyayari sa maura ro. Nawara, o gano'y ini? Ay, bak. Nawala yung pindot. Nawara sa pindot. Ay, baka yun eh. Yan. Hans Galero, nasa linya. 18 bago mag-alas 6 in the morning. Good morning, Hans. Come in. Morning. Good morning, Hans Galero. Good morning, Pete. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong impormasyon, nagpuon-puon na naman na mga biktima ang nagkapira mga persona gamit na online transactions o kaya online applications. Ni Ana, reklamo ko yung divisa Ligas PNP Sipak 2 kung sa isarong nagngarala si Mary Evangelina Oliva Diaz 35 anos ini residente kan Purok sa Iska na sa Ligas City na tuyong nagpasiring sa nasambitan ng opisina o kaya komandansa matapos na magtao ininin riburibong kandidat ng kwarta alagad na iskam pagdagdag aligadong nag-iskam man sa nasambitan ng persona. Susog sa report ka na personang ini inusang pinag-contact sa pagiging WhatsApp na application ni sarong nagkakaran na Patricia Richmond biga alokan ini o kaya pig-opresyaran ini ni na trabaho dahil sa isaw sarong recruiter o kaya HR kan Unity Communications at in pigagadin ini 50 pesos kandidat para maproseso ang sayang aplikasyon. Plus man nagtaon ni na kwarta na biktima alagad sa mga paghaloy naman kansendang pag-uuron nagagad naman ni na 6,000 pesos na investment ang nasambitan ng persona kung sa ingin iyo man giraray nagtao man giraray na biktima. Mga ngumon-ngumon, nag-uuron naman ini, nag-agad naman yung panibagong kwarta o panibagong set min kwarta, 29,000 pesos na ini, kung kaya nagtotal sa 37,000 labi ang kwarta na itao ka na biktima. Sa ngunyan, susog sa impormasyon ni Visa PNP Sipak 2, pigbabalukot ng kwaon ka na biktima ang kwarta giraray bilang dahil sa pig-expect ini na may return of investment sa alagad ay na nakukontak ang mga persona ng endat niya nang nakauron kung hindi nagtutubod itong scam ang nangyari sa iya. Ang PNP sa Sipak 2 nagpapatanid sa gabos ng mga iyao digdi sa Sudad Galigas pinadanggal basta-bastang magbutas nin kwarta urog pa kung dahil man serto ang informasyon kan mga nakakauron sa mga social media applications. Yung tabi EVP ang informasyon digdi sa PNP Sipak 2 with Boy Hans Galero, DCGB. Salamat Hans sa report. May reklamo dyan sa may Gaysano SM area o. Dyan da sa may between kan Gaysano and SM ang tinampo firming dumog. Iyon man ang tato, depiling ta daw ini. Ha? May pinadara sa kuya digdi na video. Nag-uuran ngaya o nag-iinit. Firming ngayong arog kay ni. Sige po, depiling ta ha. Grab. Iyon man ang dano. Indawalan tubig kay ni. Sos ngaya, magbakal kang motor, iabot ki 6 months ang plate number, maabot, magabot, duwa pa, mag... Yung manang... Yung nga rin saro sana, dipisilan kita, ihalpir ang bulan, ha? Tapos mga tuga, gilingan na, utong nga rin sa kuyang aki, nakakalman ki auto. Hanggang ngunyan, di pa nag-abot sa plate number, auto ito, duwa ito ha. Sumotor yung ma. Ano ba yan? Makaulo kong kita. Basta inda. Basta sa na minagiribo. Kidepig minagiribo. Mga tugang. Dahil man palang kita handa. Happy good morning sa mga taga-women's group. Happy Women's Month.
Diyan po sa Barangay 15 kay Ate Lodi Pasimyo. Buda sa iba pang mga pag-iriba niya diyan, ha. Good morning, Tabi, sa women's group diyan sa Barangay 15. Maray na aga po sa inyong amin, ha. Sa Indo, Tabi, Gabos, maray na aga po sa Indo. Okay. Good morning, ta. Uy, ito, ha. Good morning daw sa mga taga Sagpun, Daraga, Albay. Mm-hmm. May nagdadangugman sa Sagpun palan, ha. Tama iyan, Migo. Hararom na diyan ang kalot sa Mayriles, pagitan ng SM and Gaisano. City Road ini, Joshua. Pakidiman na daw kayo ni Tabi, Tod, Sukuan, so City Engineering, ha. So City Engineering, pakidiman na daw Tabi. Kay ni na kwa na ini na tinampong ini. Basta ini ngun bagang tinampo na hali diyan sa may SM terminal pasiring diyan sa Gaisano. May hararom na lubak, may iuni man ang gado, haram mo yung kalot diyan sa may rile sa SM. Yun. Simpleng mga bagay, ito nagigiba di. Ade, ha? Ika na ngayon mag-city engineer. Sabi baga, Admiron baga, dakulong bagang naririparo, ade? Admiron? Kadakol naririparo kan Miron, ha? Diba? Pero ilingon mo, mga simpleng bagay ini, ha? Diba? O, kung sain ilaag ang sarong plaka sa motor, iyo na nga ni. Ata, iyo na nga ni. Ganun, si, ini baga ang plano ni Senador Richard Gordon, taguminibo kibatas, diba? Mm. Diba? Tungkol dyan, di ba? Nagka-ribok baga kang panahon iyan na tungkol sa plakang an. Ha? Mm. Good morning, Sir Henry. Manungod dyan sa modernization. Wara man kami maginibo sa lado kang UV Express. Kundi magsunod kan kung ano ang muyakan gobyerno. Mga 2010-2012, nag-modernize na kang UV. Dati baga po, mga second-hand na van ang gamit kan operator. Tapos sabi kan LTFRB, mag-modernize da. Kaya kung mahalata nyo ang mga UV ngunyan, mga Toyota sa kanisan, karaklan. Tapos muyang ngunyan, muya naman ninda i-modernize, wara na katapusan. Huyan ang napresyo kan krudo sa kapyesa, dahil ninda tito car sa Senado, sa kakongreso. Saro pa ako sa UV Express operator. O, saka... Natalay pigurunan manangat ang presyo dyan kang krudo sa lugar naan, sa Senado. Ngayon, di ba, nag-implementer kito. Tulba, bago na naman. Hmm? Adi, malibuon man kita talaga. Ah, sa angog friend, ang plakang saro, sabay hapo, tao ba to? Hayop? Oo. Latusun pa ka dyan, architect na. Ayos ka man, ha. Marinaga, Tabi, say mo. O ito. Sa uyan sa traffic light, Tabi, sa May 101, going right, hali kang Legazpi, supermarket, iyo pang hararom, Tabi, lubak, sarok pa Tabi dyan sa may release, bita no hararoman. Mata na. Kadakol kan mga dapat na aris si Kasuhon, ha? Kung kita lamang magtaga lakaw-lakaw, mga tugang dyan po sa tuya na palibot. Mm. Henry, noarin daw dadara ko po ang makusog na tambot so kan mga motor, tagrabi ka kusog, inutil na ang LTO, bata ang pulis, oplan sita, helmet man sana, sisita, deng kwenta. Mm. Totoo sir, sa Bitano and Riles, araro mo na ang tinampo, arani sa may basketball court. Oh. Iyo palanduwa iyan, uni mananggad na sa may inutang kang gas station. Mm. Sariles, arani sa basketball court. O Diyos ba, nadangog mo ito, ha? Itong release dyan sa may basketball court sa Bitano, ha? Buda sunog itong tinampo na hali sa Gaisano Pasiring sa SM na minabal na duman sa may terminal. Di ba? Ano ba? Pagyapot mo Tabi sa kay Engineer Encinares, ha? Good morning, Henry. Mag-insist Tabi ang buyer key sa kaya na itaw tulos ang registration plate number. Iyo ang gibokan mga dealer na haluyon itaw ang registration documents. Kaya dapat mag-demand ang buyer. Yan. Okay? Joshua Bino, nasa linya. Dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Kaming Joshua, good morning. Yes. Good morning, Tati. Mm. Good morning sa mga paraantabang. Nadangog mo itong mga reaction kan mga paradangog ta. Object.bp. Oh, Gabos na yan, noted. Bala ka na kayan. Yo.
Ikaw na in charge ka yan. Kopya. Iba mo itong paborito mong kaiba-iba na intern. Kuya Boy. Sunod mo sa motor. Dahil pwede, baby. Ha? Dahil pwede. Baka ba yung kaso? Isa itong kasunod mo kang inot? Tarok mo lang ang pagkasunod ko rin, eh. Ah. Pasabi mo pa, nga ko, pasahin ka mo pa naman niya kami sa kuhan, sa, ano ini, sa ban ito. Paano nga sa ban ito? Balag ka na? Yeah. Roger to that. Okay, sige, go. Alright, sabi na kadagdag na baleta, sinalpok, ninsarong motorsiklong pigmamaneho, ninaligadong huyong na driver, ansarong tricycle na may tulong pasahero. Maswerte sa naman na dahil kinairido sa nasabing aksidente. Nangyari ini, kasi bago pa sa nabandang alas 2:30 ang madaling araw, ngunya na petsa 1 kan Marso sa intersection kan Peñaranda Street as in Ramon Santos Street. Diyan sa may parteng Barangay Orosite. Susog sa investigasyon kan Legat City Police. Alik sa Ayala Malls ang tricycle, biyahing Barangay Gugon. Sakay kaini ang tulong pasaheros. Pantang ang motorsiklo, BUI-125, pigmamaneho ni certain Ronel Banyas, 27 anyos na security guard, as in residente kan Barangay Santikon, Malilipot, Albay. Hali ini sa San Roque, as in palalaog man sa Barangay Orosaita. Paluwas na sa nasabing intersection ang nasabing tricycle, kan padangadang man ang motorsiklo, marikas ang padalagan, sagkod sa suminalpok ini sa lubutan kan tricycle. Sa kusog VP kan impact, uminaririk biyo ang tricycle. Mantang nagkatarumbaman sa tinampo ang aligadong buyong na driver, pati ang duwang back ride kay ni, naton para magsaparnin mga rungas. Parehas man nagsaparnin damages ang mga vehikulos. Nangunyan, iyo ang nasa kustodiya kang Legazpi City Police para sa magkakanigo pang dokumentasyon. Abiso man sa mga motorista, dahil makapakaskas, siring nalikayan ang tagpadalagan na nakainom ng alak. Sige. Yes, iyan man tabi, EDP. Mga dagdag tanga impormasyon, nakasurat iyan sa Police Blatter, Legazpi City Police, Joshua Bino, PCG. Salamat, Joshua, sa report. Oras, 7 minutes bago po mag-abot ang alas 6 nin morning. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit as in sa DCGB. Sa Pilipinas daw, dakulon mga tugang ang puon kiniyog. Minsan daw ini, mga tugang na nagiging sentro nin kabuhayan kan sa tong mga namanuaan sa nasyon. Alagad, sigun sa pag-aadal, ang sabaw kang nyug o sabaw kang buko, saro da tabing masiram asin masustansya, asin mga tugang pinagasabi na hindi na nakakatabang para maiwasan ang pagkakaiwakan urinary tract infection. Apera kay ni, ang buko da tabi igwamang kihalangkaw na enerhiya sa lawasin tawo. Ang buko Diyos, mga tugang, sarong igwanin mineral at nutrisyon na aprobado kan mga eksperto, sigon kay Chris Ikamen. Ang kada sanggatos 100 ml ng buko nin sabaw ninyo, igwang sobra po mga tugang sa 294 mg na potassium, at 118 chloride, 25 mg na asin, asin dawa daw namito ng hamis kay ni igwa pa lang ini nin 5 mg na sukar. Sa katunayan, mas halangkaw pang potassium kan buko juice kaysa batag. Talaga mas halangkaw da kumpara sa batag. Apera digdi ang buko juice magatugang nagkakatabangan para sa dehydration asin mayaman ini sa antioxidant. Ang sinabi kaya digdi o buko Diyos, sabaw kan buko, inda ko nagbabago yan mga tugang kun ang inumun muna susabaw mga tugang kan tagas na nyog. Iba na bagang namit, adi? Iba na bagang namit mga tugang kung ang nyog baga matagas na, di ba? Kung halimbawa nga niya, kuha na, ano ini, masyado ng, ano kapun ka yan? So, kuha na, pigukupra na, iba na baga ang namit kang nyog, di ba? Pero ang nyog palan, mga araw mo yun ang nyog, ang nyog yan mga tugang pisog. Yan baga na so pigukunkunta?
Iyan po mga tugang ang pinakadakulang pisog. Ah. Ang pinakadakula, nakailing ka na kid, mas dakula pa dyan na pisog. Ah. Iyan po ang pinakadakula mga tugang na pisog. Oh. Anyog. Pero ang pinakadakula man, mga tugang na bunay, iyan bunay kang karabaw. Kung ang karabaw, mga tugang, magbunay. Paningit. Katadai man. Kung magbunay ang karabaw, adi? Kung magbunay ang karabaw, pagyari sa mabaka, ang karabaw dan may pinakadakulang bunay. Paningit sa morning hirit. Pagurang na niyog. Ah, pagurang na sabi ni Kuya Tony Reyes. Pero ilungan mo ah, ang sa tuya bagang kagurang na marayo, nata mga tugang taang karabaw, dahil binugtakan kipakpak. Diba? Magkakan baga, makatakutun baga, mga tugang na ang karabaw, may pakpak. Diba? Lumayog yan, lukso ng arong mo. Bakunakula mong problema. O kung bako, habang nasa itaas yan, umati baga ang karabaw, bako narimati ka. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na, ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gusto mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon, at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school grade 7 to grade 10, senior high school grade 11 to grade 12 with academic track STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Maugmang ibinabali kan DZGB, ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan, susog sa katokduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na, Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2:00 PM kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2. Sa DZGB, always number one, always at your service. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Mga classmates, maghirilingan na naman kita! The Legazpi Chinese High School invites you to the Golden Grand Reunion Batch 1973. The Legazpi Chinese High School Golden Grand Reunion
Batch 1973, on March 9 to 11, 2023. Reminisce our good gold days and let's have fun. Other alumni are welcome to join. For more details, contact Lito Ku at 0917-208-5977 or Ana Gusayko at 0917-836-4112. The Legazpi Chinese High School Golden Grand Reunion, Batch 1973, on March 9 to 11, 2023. See you, mga classmates! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, Always Number 1, Always Number 1, DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:01. GB News Express, mga baretang may init, madadagog na sa morning hirit. GB News Express, mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, Puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan pong aldaw nin Miyerkules, Marso 1. Electric overheating nangingenot na kausakan kasulo sa Kabikolan. Sigon sa Bureau of Fire Protection, Police General Westrimundo Oblique, formal nang nagasumir sa pwesto bilang PR of 5 Director kan Philippine National Police. Sa lado nasyonal, Senado nagpasa rin resolusyon na nag-uoktaba sa nakatala na phase out kang traditional na jeepneys sa Hunyo 30. PNP handa na sa ilalansar na mahiwasan na tigil pasada. DILG na ngapunan sa mas dakul na police recruits. Asin mas mahigpit dali katakod kan mga high profile crimes. Headlines kan mga bareta sa ibang nasyon. Presidente kan Turkey naghagan dispensa sa mga namanuwaan kay ni dahilan sa bagulbul na pag-rescue sa mga biktima kan magnitude na 7.8 na linog. Business news, inflation rate kan Pilipinas, mantinidong halangkaw sigon sa BSP. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nagasumir na po sa pwesto bilang bagong regional director kan Bicol PNP o Bicol Philippine National Police, si Police Brigadier General Rismundo o Westrimundo Oblique, ang hepe kan Piado sa Region 1. Sinalidahan po kay ni si Police General Rodolfo Dimas na iyo ang naging director kan Special Action Force kan Philippine National Police. Alas 2 in hapon kasuhapon, ginibo ang chain of command sa PRO Grandstand, Camp General Simeon Ola, Legazpi City, sa panginginot ni Police General Rodolfo Asurin Jr. bilang presiding officer. Pinasalamatan ni Asurin si Police Brigadier General Dimas sa marahay na serbisyo na itinaw sa mga Bicolano, lalo na ang paglaban sa krimen as in illegal na aktibidades sa palibot. Inot ang sinabi ni Asurin na pigsabay ang Bicol Region sa pagbalasa kan komandansya kan mga opisyal dahil ang tanagkaigwa din paghiro as in pagtaas din designasyon. Parti man ini kang career growth as in dainin negatibong rason. Mientras tanto, tatawanan po nindoon kan bagong regional director na si Police Brigadier General Oblique ang sayang liderato iyan mapautob kan disiplina para sa organisadong komunidad asin pulisya. Binaginganyan man kang opisyal at mga personais kan PNP nagibon ang trabaho na may dedikasyon, honesto asin entusiasmo. Ang mga electric overheating ang kausa kan short circuit na nanginginot na rason kan mga insidente nin kasulo sa Bicol Region. Sigon ini sa datos na pinaluwas kan Bureau of Fire Protection sa Bicol sa pagi ni Information Officer Senior Inspector Edgar Tanyajura Jr. kunsain sa iyang ipinaliwanag na sarungon yan sa mga pigdutugutan
o pigututukan ka na hensyan pagpapakusog kansen ng information dissemination manungod sa fire safety. Lagi natin pinapaalala sa ating mga kababayan, bago tayo umalis or bago sa kung saan, huwag po natin kakalimutan at tanggalin yung ating mga appliance sa mga nakatakas. Lagi naman po tayo nagpapaalala na din natin yung ating mga fire safety na binibigay. So, yun nga po, katuwang natin ang BFC at katuwang din natin ang community. Dahil hindi naman po natin kayang mapigilan or hindi naman po natin kayang tayo lang po ang gagawa. Ipinaliwanag po ni Tanya Jura na bako man mandatory ang pagkakaigwanin fire extinguisher sa kada harong alagad pigingan niya ninda ini dahil sa dakulang katabangan ini in kaso magkaigwanin sulo sa mga residensya. Sinabi ka ini na sangunyan ang Bureau of Fire Protection sa Bicol ang panagos ang monitoring as in inspection sa mga establishmento de negosyo tanganing masiguro na salbado ini sa kasulo. Iba pa niya tong bareta, palarong panlalawigan balik na po pagkatapos kan pandemya. Jimmy, nasalita mga tugang sa dagdag na report. Base sa Memorandum Number 23 na ipinaluwas ni DepEd Albay Division Superintendent Norma Samantela, ang palarong panlalawigan pakalis kanduwang taon na pagkatingga dahilan sa pandemya, ngunyan makakabalik na. Digdi sa Albay ang palarong panlalawigan siring sa dating gigibuhon sa Laogan Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco sa Ginubatan kung saan mapon ini sa Marso 3 sundo Marso 5. Tulong aldaw ang durasyon kung saan ang naukuparon na mga eskwilahan bilang billeting center sa mga atleta. Iyo ang Trabisia Elementary School asin Martial o Ranyula Memorial School sa nasabing banwaan. Ang mga delegasyon binaranga araw kan dating pag-categorize kayo ni Cluster A, Cluster B, asin Cluster C. Mantang pagkatapos kan palaro, digdi na mapili nin mga atleta sa iba-ibang kawat konsign ini ang magiging komposisyon kan Bicol Delegation para sa palarong pambansa ngunya na taon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, nag-recite po nin perdon ang traditional na pangadji sa paghagan nin kapatawadan asin proteksyon ang mga residentes kan Barangay Anuling Kamaligalbay. Ini kasunod man kan pagapadagos na retrieval operation sa bangkay kan apat na pasahero kan buminagsak na Cessna 340A plane sa taludtod kan Bulkan Mayon. Ang pangadji noon nin perdon iyan pinagsarong Latin asin Bicol na dialekto para hagadon ang divine intervention kan kagurangnan mantang saro ini sa cultural tradition asin practices sa lokal na komunidad. Apera digdi, ipigdulot man ang pangadji para sa kaligtasan kan gabos ng mga rescuers asin itugot ng maibabaan bangkay kan mga biktima kan trahedya. Mientras tanto, yaon na sa target site ang mga bagong grupo kang retrieval team asin pigbabalo ng maibabaan bangkay sa pagbagsak kang eroplano. Sigon sa pamayokan na mamayokang incident management team na si Kamalig Mayor Caloy Baldo, kinakaipuan magbilog nin bagong grupo kasudma para sa retrieval operation. Tanganing makapagpahingalo naman ang mga nainot na pagsakat sa pamitisan kan Bulkan. Sangunyan, dai pa nakakaabot ang bagong grupo sa kinamumugtakan kan bangkay, mantang napipindyente dahilan sa maraot na kamugtakan kan panahon. Sa ibong kaini, padagos ang paglakbay kan mga responders, ina ni kadosing aldaw pon kan mawara ang Cessna plane kan Pebrero 18. Sports complex asin dagdag na eskwilahan plano sa Barangay Taisan, Legazpi City. Al Armario sa detalye. Daga ang kaipuhan kan gobyerno sa Barangay Taisan na pwedeng tugdukan nin sports complex asin eskwilahan. Sinabi ni Congressman Joey Salceda na preparado ang budget na pwede nindang itao ni Congressman Saldico Caracobicol ali sa Kongreso para may patugdok ni sports complex asin dagdag na high school o elementary para dahil na maging crowded ang Taisan dahil iyon na ini ang pinagadakulang barangay digdi sa segundo distrito. Dakulaon ang maray ang populasyon kaya kaipuan na talagang ma-develop. Ayusin nyo lang ang lupa. Yan ang tugo ni Congressman Salceda
lalo sa mga barangay official asin mga taga DepEd. Disini nung Maray, si Salceda, asin na nakubikol na Maria Lizar ang siring na plano, sports complex asin dagdag na eskwilahan para sa barangay Taysan. Alarmario, ECGB. Iba pa niya to mga tugang na mga baretang niyan sa lado lokal. Taon-taon na selebrasyon in Women's Month sa Legazpi, pasado na sa sangguni ang panlunsod. Detalye po kang report kay Anz Galero. Naipasar na ni Konsehal J. Pilipa Mayokan Committee on Women and Family Welfare sa ikawalong regular na sesyon kan sangguni ang panlungsod ni Legazpi ang sarong ordinansa na ma-institutionalize kan City Annual Celebration ni Women's Month. Kung kay Lee, parte ini kan pagpapakusog kan suporta kan na gobyerno lokal ni Legazpi sa mga kababaihan sa syudad ni Legazpi sa paagi rin man lain-lain na aktibidad o programa asin ngunya na taon igwa ining tema na malasakit at pagbabago o magbabago. Mientras na nagpaluwas man in memorandum si Alcalde Carmen Geraldine Rosal para sa mga empleyado kan City Hall na magsulog din color violet o lila na bado kada Miyerkules kan na bulan in Marso ngunya na taon bilang pagtaon in suporta sa pagkampanya kan mga diretsos kan mga kababaihan, gender equality asin man ang pagtapos o kaya pagkontra kan mga diskriminasyon asin man na violensya sa mga kababaihan. Pero kainig ang bilog na bulan ng Marso ang mga kababaihan sa City Hall ang mangingenot sa mga flag raising ceremony sa kada Lunes kan nasambitan ang bulan segun kay Alcalde Rosala. Dagdag na pareta, Hans Galero, DCGB. Dahilan sa striktong implementasyon kan Kamalig Municipal Police Station kan sa indang crime prevention efforts kay bahan sa pagpapakusog ang police visibility, anti-criminality operation na sinibapa, mantinidong normal asin minimal ang krimen na nareregistro kan nasabing hipatora sa bilog na munisipyo, inang naging assessment kan Municipal Peace and Order Council asin Municipal Anti-Drug Abuse Council primerong quarter kantaon. Sigon sa Kamalig Municipal Police Station, kaibahan sa indang akomplisimiento ang Kanobyembre 1, 2022, sagkot Pebrero 27, 2023, ang pagkakadakop kan mga personang imbuelto sa panghabas, illegal gambling, usurpation of authority, theft, rape, at sinistafa, kasabay padigdi ang padagos ng operasyon kontra droga. Napaghurunan man ang manungod sa balay silangan bilang saro sa mga significanting requirement tanganing ma-realisar ang pagiging drug-free kang munisipyo sa masunod na mga aldaw. Libre na pagkapon sa mga atama na ayam asin iko sa Banoan Kantiwi, dinagsapo nin mga pet owners. Report kay Joe Marbien. Abot sa 58 mga atama na ayam asin ikos ang nag-aprobitsar kan libreng pagkakapon sa mga atama na ini sa Banuang Kantiwi kay nakalis na aldaw. Ini matapos na ang Municipal Agriculture Office at abang kang Provincial Veterinary Office kay Nalbay iyo ang magkaigwanin na libreng castration sa mga atama na ini kay nakaging aldaw sa Banuang Kantiwi. Sa impormasyon na nakuha kang DCGB News sa mga pinagsirbihan, iyo itong maging lalaki na mga tama na ayam asin ikos, pati naman sa pagiging castration, pati naman itong mga babae na sa pagi naman kan pinagapod na spaying o pagbugkos sa pinuna ng aktibidad, alas 8 ang aga kanakalis na Lunes asin natapos ining alas 3 ang apon asin naging matrayumpo sa tabang kan 9th Infantry Division kan Philippine Army asin kan Tabaco Veterinary Clinic na nag-opresir man kan sendang libreng servisyo duman sa Banuaan Kantiwi. Katakod kay ni pinarumduman kan mga autoridad ang mga pet owners na mantiniron na obserbaran ang mga provisiones kan Republic Act 84-85 o itong The Animal Welfare Act of 1998. Yan ang report, Joe Marbien, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, aligado na mahabas nin helmet, naaktuhan kansarong security guard, inaristar ini asin ikinarsel sa Fatura kan pulisya sa Legazpi. Joshua Bino sa report.
makatiwala na magwalat o magsabit nin helmet sa mga motorsiklo. Ini an abiso matapos na sarong motorista ang nabiktima ko ta naman nin nangunguanin helmet para isa nang nahiling ka naka-duty na gwardiya asin nadakop at alegadong mahabas. Susog sa report sa Legazpi City Police alas 2:30 hapon kasuod ba. Naka-duty ang security guard na si Mac Jay dyan sa Landco Business Park. Nahiling kay ni ang motoristang si Jobert na nagparadakan sa iyang motorsiklo sa nasabing lugar. Asin isinabit kay ni ang sa iyang helmet. Nagkakantidad po kumas o minus 2,800 pesos sa side mirror kan sa iyang motor. Bangumon-gumon, nahiling naman kan gwardiya ang sarong lalaki binistong si Frederick, 40 anyos, residente kan Barangay Imperial Court, Legazpi City. Asin ini, nagbabasay-basay sa parking space. Diretso ka ini kinuha ang nasabing helmet sabay lakaw-lakaw. Binakay ini ka nasabing security guard sa good sa Madakop asin ipig turnover sa Legazpi City Police. Inarestar man ini kan police asin ikinarsel sa laog kang nasabing hipatura. Kung kaya talagang dahi dapat makatiwala nin Maray na magparawalat-walat nin helmet sa mga parking space. Commendable man so ginibok ang nasabing security guard na talagang nagbabantay. Bako arog ka nangyari siya sa intong lingkod, nawara siya sa kuyang helmet sa sarong Dakulang Mall di siya sunod siya Legazpi. Kan mahapot sa gwardiya, dahi daaki CCTV sa likod na parte kan parking space kan mall. Asin dahi ninda nariparo kung si Isay ang nangunguaki helmet sa nasabing lugar. Mga dagdag na barata, Joshua Bino, PCGB. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik, Senado, nagpasar po din resolusyon na nag-oktaba sa nakatalaan na phase-out kan traditional jeepney sa Hunyo 30. PNP handa na sa ilalansar na mahiwasan na tigil pasada. DILG nangapudan sa mas dakol na police recruits asin may mahigpit na lay o mas mahigpit na lay katakod kan mga high profile crimes. Presidente kan Turkey, mga tugang nagdepensas o naghagan ng dispensa sa mga namanuaan dahil sa bagulbol na pagreskyo sa mga biktima kan magnitude na 7.8 na linog. Inflation rate o halangkaw na presyo kan mga barakalon sa Pilipinas, mantenido daw na halangkaw. Sigon sa BSP. Detalyes po, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Isang wise tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ang Today's Spaghetti Sauce. Sa wise na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na, ang wise spaghetti. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan yung proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan yung proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggi Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggi Magic Sarap, sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag Maggi Magic Sarap araw-araw, all-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Habo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Habo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Hinagad po ni Public Services Chairman Senador Grace Poe
sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ipag-uktaba ang nakatala na phase out sa Hunyo 30 kan traditional na jeepneys dahilan man sa PUV Modernization Program kasabay kaini ang pag-aprobar kan Senado sa Senate Resolution 507 na naging ganyar sa LTFRB na suspenderon ang phase out kan mga jeepney dahil man sa piglatag na concerns kan mga apektadong sektor. Nagpahayag nin co-ownership sa resolusyon o authorship sa resolusyon ang gabos na mga senador. Tinawanin doon ni Poon na iyon ang nag-sponsor sa resolusyon sa plenaryo na dapat magsimbag muna ang mga pangangaipuhan kan jeepneys operator as in drivers sa financial availability o financial viability kan jeepney modernization program. Ipinunto ni Poon na nagkapirang bisis ng pinalawig ang deadline kan PUB modernization pero sagur mo yan, wala pa man giraray nin route rationalization o malinaw na rota na siguradong magpapadipisil bako sana sa mga drivers kundi pati na sa mga pasahero. Sinabi niyang baka pigiisip kang LTFRB na hararom ang bulsa kan mga jeepney drivers na ang dilihensya o take home pay kada aldaw nasa 750 pesos sana. Tanawalin doon ni Poon na ang pagpirit sa deadline kan phase out kan mga jeepneys bago sa nang kabuahan kundi saruman na panggigipit sa mga transport sector. Ginawan po ng direktiba ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Asorin Jr. ang gabos na mga field commanders na i-monitor ang ilalansar na tigil pasada kaniba-ibang transport groups sigon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na ipapautob kan PNP ang maximum tolerance pero pakihoron kayo na siguruhon sa nakon sa lado kan transportasyon na dahil sinda masuhay sa lay. Sa lado man kan PNP, pigrespeto nindang diretsong magpahayag kana sa buot kan transport sector basta wara sindang babayolaron na lay asin day magkakaperwisyo. Base sa plano kan grupong Manibela, sarong simana ang ilalansar nindang tigil pasada pun sa Lunes, Marso 6, kung sain kukontrahon kan grupo ang nakatalaan na pag-face out kang traditional na jeepney. Bukas daw si Senador Robin Padilla sa posibilidad na Constitutional Convention o CONCON ang na mas gusto kan na manuaan sa paagi para maamyendaran ang political provisions kan constitution maski na nga ni Constituent Assembly o CONAS asin pag-amyendar sana sa economic provisions sa pigusulong ni Padilla pigihiling manindan sa gigibo na public hearing kan Senado kung talagang CONCON ang gusto kan publiko asin kung talagang gusto kan na manuaan na baguhon ang porma kan gobyerno. Sigon kay Padilla, pigasabi kan kamara na pigbubusol ang CONCON dahil ini ang pigahagad kan publiko hali sa resulta kan ginibong public hearings as in consultations. Dagdag pa kaini ang pigasabi kan kamara na pigahagad kan manuaan ang pagbabago sa formal kan porma kan gobyerno as in term extensions. Kung ini ang pinagluwas sa indang pagnangog, hagad ni Padilla nagibuhon sa bagi kan CONCON ang pag-amyendar kan konstitusyon. Siring man, nalindugan pa man giraray si Padilla na mas dapat inuton ang pag-amyenda sa economic provisions dahil ini ang mas kaipuhan kang nasyon. Apera digdi mas pabor mang giraray siya kung CONAS ang paagi kan amendments dahil mas matipid as in mas madali ining gibuhon. Kung ikukumparar sa CONCON na nagkaperang bilyon pesos ang gagastuson as in halabang panahon ang bubunoon. Nagahanap po nin mas dakulang budget ang Department of the Interior in local government para sa dakul na police recruits as in mas maigpit na leyes, particular na ang pagbakal nin Lunadan para makurtar ang high profile slay attempts sa mga politiko. Inot nang nagpapod si House Speaker Martin Romualdez nin meeting kin karadi ILG Secretary Benhur Abalos as in Philippine National Police Chief General Rodolfo Asorin Jr. matapos malugadan si Lanao del Sur Governor Mamintal Alunto Andiong Jr. sa sarong ambush kang Pebrero 17. Makalis ang duwang aldaw nagadan si Apare Cagayan Vice Mayor Romel Alameda asin limang iba pa sa sarong pag-atake sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Saro pang lokal na opisyal na si Mayor Otto Mantawal ang nalugadan, kaya Montawal ang nalugadan man sa sarong ambush kang Pebrero 22. Sigon kay Abalos, pigadala ng unyan kan PNP ang saindang threat assessment para sa mga lokal na opisyal sa bilog na nasyon. Sinabi pa kan opisyal na nag-reshuffle na o pig-reshuffle na ninda
ang nagkaper ang pulis sa mga lugar kung saan mas kaipuhan ang saan ng tactical skills. Dagdag padigdi taon-taon igwang sang 10,000 na bagong mga pulis recruits alaga dahilan sa pandemya, igwasan ang 1,000 na recruit hinagan ni Abalos sa mga kongresista na hilingon ang pagigpit sa mga lay na namamahala sa pagbakal ng mga lunadan kung saan pigagamit sa mga pag-ambush ang mga personalidad asin mga politiko. Pero digdi sinabi ni DILG Secretary Abalos na papakusugunin da ang kampanya kontra sa loose firearms. Papanginutan po ni dating LPGMA Party List Representative asin Republic Gas Corporation o Regasco President Arnel T. ang pinakadakulang summit kan mga LPG dealer sa bilog na nasyon na kamautan na isulong ang importasyon kang LPG Law asin Consumer Protection Act. Ginibo ang gigibo ng event sa Marso 2 asin 3, 2023 sa SMX Convention Center sa Pasay City. Inot nang nagkundukta ang LPG Dealers Summit sa La Union asin Pampanga kang Enero asin Pebrero. Sa apera sa LPGMA, nasa likod man kan importanteng event na ini ang Department of Energy, Department of Trade and Industry, katakod kan tema na Roadmap for Safe Operation of Liquefied Petroleum Gas Industry. Mawot kan summit na may paisis sa publiko ang duwang nasabing lay na protekta o maprotekta sa mga consumer asin pagsulong kan paggamit in malinig na enerhiya. Nagtutubod si Tina na nasabing summit nagiserbing paagi para maraman kang mga LPG dealer ang pinakabagong informasyon sa sendang industriya, mga tamang paagi asin inobatibong solusyon para matabangan sinda na mas maging competitive asin mas maging stable ang sendang negosyo. Nagapilar si House Committee on Appropriations Vice Chairman asin Marikina City Representative Stella Kimbo sa gobyerno na magtaonin ayuda sa taho kan halangkaw na presyo kan mga barakalon. Sinigon kay Kimbo ang halangkaw na presyo asin pagkakan magbubusol sa 2.58 million na Pilipino. Sa pagtios sa briefing kan Development Bank of the Philippines o ADB, sinabi ni Kimbo na pwedeng kuahon ang kakaipuhanan na pundo na maabot sa 11.9 billion pesos na dagdag sa revenue kan gobyerno sa value-added tax o VAT dahilan kan halangkaw na presyo kang Enero. Base sa pag-aadal kang ADB, sinabi ni Kimbo na 10% na food inflation rate madurugangan nin 2.3 milyon na nagitios. Dahilan sa halangkaw na presyo, sinabi ni Kimbo na mapiktaran ang mga lokal na producers dahil mas diit ang produktong mababakal. Minaresultaman sa pagluyak ang produksyon sa mga lokal na faktoriya ang halangkaw na inflation na gustong sabihon mawaran manin trabaho ang mga obrero. Naguhuro na ang mga ehekutibo asin legislatura para limitaran ang pagitaas kan presyo ng mga barakalon asin maabot ang poverty reduction target seraram kan midterm o medium term fiscal framework. Alas 6:29 oras po sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa indo kang Plemix Forte. Plemix Forte available in South Star Drug, Mercury Drug and other drugstores nationwide. Nay, sakli niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad ng generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alinat magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey B. Tito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey B. Tito. GB News Express. News Express. GB News Express. Pareta mo niyan mga tugang sa ibang nasyon. Nagahagad po ng dispensa si Turkish President Recep Tayyip Erdogan sa namanuaan kan Turkey dahilan sa pagkatraso kan rescue operation sa mga biktima kan makusog na linog duman. Ipinahayag niya ini sa iyang pagbisita sa sarong lugar na grabing tinamaan kan magnitude na 7.8 na linog. Magigiram duman ay nuranin wala toong batikos gikan sa mga earthquake survivors sa Adiyaman si Erdogan dahilan sa magulbul na pagpapadara kay ini. Nin ayuda sin responde sa mga biktima kan nasabing trahedya nang iba pigasabing pinabayaan sindakan sa indang gobyerno. Sayang pahayag sinabi ni President Erdogan na nagkaigwanin shortcoming o pagkukulang ang sayang administrasyon pag-abot sa handling kansiring na kalamidad. Alagad kasabay kay ini, ipinaliwanag niyang dahilan sa dakulang epekto kanangyaring linog asin magin ang maraot na panahon na dipisilan talagan mga otoridad na tulos na magresponde sa Adiyaman sa mga primerong aldaw matapos mangyari ang trahedya. Nangapudan po ang US Ambassador to China na dapat maging honesto ang Beijing sa pigsasabi nindang katotohanan sa na pinagigikanan kan COVID-19. Sigon kay Ambassador Nicholas Burns na importante ang pagsasabi ning katotohanan para initulos na maaksyonan. Dahilan ang pagtubod kay ini o dakula ang pagtubod kay ini nahali ni sa nagleak na laboratorio sa Wuhan, China. Ikinadagit man ini kan Foreign Ministry kan China asin sinabing ini hali sa science asin day dapat na politikahon. Padagos man na pinagkukundukta ang investigasyon akan White House sa tunay na pinaghalian kang sinabi ng virus. Business News. Business News. Pinaglalaoman daw na mantinido ang halangkaw ang inflation ngunya na bulan sa taho kang padagos sa paghigpit sa supply kanagkapirang mga pagkaon asin mas halangkaw na gasto sa utility. Sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Sigon kay Bangko Sentral ng Pilipinas Senior Assistant Governor for the Monetary Policy Subsector Iluminada Sikat, ang inflation print kan Pebrero pinagkakarkulong mantinidong halangkaw. Magigirumduman, dumanahiling kan Pilipinas at inflation rate na 8.78% kang Enero sa sarong pagkaskas na ikinabigla kan mga economic managers. Inisarong fresh 14-year high o ang pinakamakaskas na inflation print gikan sa 9.1 na narehistro kan Nobyembre 2008. Sinabi ni Sikat na pigilaoman pamanggiraray ang pag-itaas kan inflation sa Pebrero dahil sa pag-itaas kan utility rate kang nasyon. Alagad sinabi kan opisyal kan Bangko Sentral na may pigilaoman pang pagrahay sa inflation sa sarong month-on-month basis. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Italia ka ang kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Sunod doon ang mga paagi para maprotiran ang sadiri asin mga mahal sa buhay kontra COVID-19 sigon sa World Health Organization Philippines.
Sigun sa ahensya numero uno dikti ang pagpabakuna kontra COVID-19 kan gabos na rekomendadong dose kay banan ang mga booster doses. Ikadua, madagos nagibuon ang mga nakatuodan para maportiran ang sadiri at yung mga mahal sa buhay araw kan physical distancing. Paghugas ng kamot at yung pagbukas ng bintana para sa maray na ventilasyon. At yun ang ikatulo, kaoronon ang komunidad manungod sa peligro kan COVID-19 at yung mga pagi para protiran ang lambang saro. Sarong pagirumdob ng CCTV, DOS at ang AWS of Philippines para sa ligtas sa pamilya at yung komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaraw. Pag-asa DOST, kay ba po si Jaime Bordales, mga tugang sa detalye, kan kamugtakan kampanahon. Okay, marahay na gawan ko sa ito yung mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kampanahon yung panahon padagos pong makaka-experience yan in madampong nakalangitan as in matalat-talat na mga pagkuran kung minsan may kaibang pagkikil at pagdaguldul ini pong mga probinsya kang sorsogon as in masbate zara po ini kang share dahin bantang sa ibang parte po kang kabikulan makaka-experience man di madampog na kalangitan as in maluluya sundok sa moderatong pagkuran daraman po ini kang amihan o northeast monsoon sudurante man kang amihan o northeast monsoon padagos po kitang makaka-experience i-moderato sangkod sa makusog na duros pali sa Norteng Sirangan. So sa ngunyan, wala man po kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility. As in, abiso po duman sa satuyang mga kababayan na nagpapalaot, mantinilo mang generay po na nakabandera ang satuyang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sursogon, asin Masbate. So gustong sabihin, magiging maalon. Tagkod sa napakaalon man gararay ang satuyang kadagatan na posible pong umabot yan poon 2.8 tundong 4.5 meters. Kaya delikado man gararay, lalong-lalo na sa naggagaramit ki saradit na sasakyang pandagat o bangka. Hindi naman po gararay sa Kabikolan ang linalauman niya itong temperatura mapuon yan 24 sundong 30 grado sentigrado. So yan lamang po ang satuyang update para sa kamugtakan ng satuyang panahon halik po sa pag-asa DOS Ligasti. Ako po si Jaime Bordales sa liwa po, malahay na aga. Yan mga tugang detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw nin Miyerkules, pitsauno po kan Marso. Mga bareta po na sinurat sa newsroom kay ba po si sa panginginot po ni News Director Marty La Cruz. Sering man katuwang dyan si Jenny Balyaran asin po Angel Mustasa. Inip kasering man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas sa panginginot po ni Chief of Reporter Jimmy Nasalita o Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB, GB News Express. News Express. GB News Express. Whatever the event may be, we cater it all. Bico Food Delights Catering Services and Function Halls. The perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus. Baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok Dos Barriada, Barangay 38, Gugon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bico Food Delights, your people's taste delight. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix.
octopus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Di talagang madaog mga tugang sa Jim's Coffee. Adi? Adi? Ang ulok-ulokan sa kuyang chief technician, digdi. Gari ding. Gari na ka, sobra ka na Jim Gikapi, ha? Gari na sobrang ka na kay Jim's Coffee, ha? Pero yan po, mga tugang na mga Jim's Coffee na yan, available yan sa LCC. Hmm? Supermarket, nahiling ko kan sa Rungal daw eh. Dyan po sa LCC Ayala. Yeah. Iga po dyan. Hmm? Iga man po dyan sa mga drugstores, ha? Mga groceries, ha? At sa iba patabing tindahan, pumili lang ka na iba-ibang variant. Ha? Naka Jim's Coffee ka na, happy ka pa. Pero kanya kung lechon ang kaipuhan mo, dumang ka kay Yang Matlitson. Hujan kay Kwan, hujan ka kay ano yan, kay Manay Shiling Tulosa. Yan sa Ginubatan, ikaw dyan. So mga taga-Legaspi, pwede ka mong magbisita po dyan sa Yang Matlitson. O yan, baga sa may Kwan, sa may likuran kang UST, ikaw dyan ki branch. Ikaw mag-order. The best, na. Litso na masiram, yang mat yan. Nyakun nga nga computer ang kaipuan mo. Ay, sus, igwa. Ito kita. Diyan ka mo sa Albay, Computer, Electronic Supplies and Repair. Hanapon dyan ang sakuyang amigo na ang itsura. Gari si... Kano garing, nagkuan mo yan siya. Ano, nag-trim down kang lawas niya. Tapos gusto niya, murmaskulado siya. Gusto niyang murmaskulado. Gari siya si Monsor del Rosario. Nang sa kuyang amigo. Ngaram po niya, Eric. The best. Dumayan ka mo. Computer na dekalidad, mga laptop, mga desktop, computer accessories, repair, Albay Computer, Electronic Supplies, and dumanan. Pa. Dahil totoo. Totoo yan. Totoo yan. Bueno. Mga tugang hujan sa Barangay Ramay, Kanuas, Iguaki Tinampo, Buda Spillway, salbatan ng pangyari sa Maabaka, nagkagaraba ini. Story ang may init, pamahawan sa morning hiri. Dahilan mga tugang tapig paparaagihanin mga trucks, tabi. Dakul na ang naaksidente sa lugar na yan, sa Barangay Ramay, Kanuas, Albay. Nagulpi man kita kan mga trucks na yun naga para harakot ki mga bato na mga cons, mga kwanari, mga materyales, ha? Nagkagaraba sa truck, budan masaklap, apira kan nagkagaraba sa spillway, buda tinampo. An masaklap, mga tugang, tadakul po ang naaksidente sigon sa punong barangay kang Ramay. Aramunta daw po mga tugang ang detalye kang baretang yan kay ba si Jimmy Nasalita. Kamin Jim, detalye mo. Yes, Bibi, tinampong sa Kupkan Provincial Road sa Barangay Ramay Uwas, ginonfirmar ni punong barangay Sinya Priagula na napulbos, nagkarurunot, mantang sa Purukdos, balido ang spillway, nagkagaraba. Dahilan sa iguanin proyekto sa inota ng mga barangay, kung sa in may mga road opening, as in road concreting, dahing ibang maagihan, kundi ang barangay nasakop ni Kapitan Priagula. So dating tinampong ipinagibukan provincial road, nagkaurulag, napulbos, pati sa spillway, nagkagaraba. Inhuli sa so mga trucks, magagabat na trucks na kargado ng mga aggregates, baralik-balik na nag-agi, ano nangyari? Nagkarunot sa tinampo, as in spillway, sa Barangay Ramay. Sigun kay Kapitan Priagula,
dakol ang mga nagkaka-aksidente dahilan sa makanuso na ang sitwasyon kan tinampo na provincial road kung kaya ang ginibukan barangay durante kan ang gobernador pa si dating gobernador Noel Rosal ipignulok na niya inay nagresolusyon sa barangay asin ipinagi sa dating provincial engineer asin ipinabot kay gobernador dati Rosal nagpromesa ang dating gobernador na ipapatrabaho ini asin actualmente pinabisita na pinainspeksyon na ang tinampo under panahon pa kayto ni dating provincial engineer nung Ibo. Ang problema nasa lidahan ang dating gobernador nagtukaw si gobernador Greg Slagman nagtukaw man bilang ba dating provincial engineer si engineer Dante Baclao. Ngunya nagkondoser nin follow up under na niya kan administrasyon ngunyan ang simbagda kay Kapitan Priagula mag-resubmit ka ngaya kan bagong resolusyon surat bago na ang gobernador bago na ang provincial engineer dangugunta si Kapitan Priagula wala po ang tinampo po talaga na mo sa barangay Ramay talagang suna sa bali puro gusto ka to. Rugado na pong maray ang tinampo na mahalos. Kadakil po ka na aksidente itong mga motorista dahil po sa talagang as in so mga bato magang mga dalakilang bato na mga graba. Amo na po ka nagrelitaw na kaya kan mga para talabasan po talaga buong simento ka to. Repeat yung hammer. Kung po, halos nangyari ka. Halos po pag para ang construction po nung San Luis po ka to ni Suel ka ni ito. Amo po ka mga tayo talaga para nalulog ito ni ito na nag-trabaho po nung susapapan pa uroon po ka to eh. Sa pick up and cut po ka to. Dito na po kasama niyo ng patrabaho. Ongoing pa po ka to. Sige pa naragi mo niya. Opo. Kaya ito pa po. Pagkano na po maray. Mas ito mga spillway na mo. Lalo nagkagaraba na po ka to. Uli mo niya. Nakikinig po na kan barangay. Taro ka nin. Halos po ako po. Nag-request naman po ako sa provincial engineering po na mairay naman po ka to. Oo nga yan. Ano? May response ha? Ang tap nung si Gobrosal pa po sa nakatukaw, talagang nag-submit po ako ng resolution. Big pa inspection po tulos ka ni Gobrosal. Tapos, nung big kami niya, bisita nga yan nung mga engineering ani para mapatrabaho na po ito. Kaya lang, nung nadamaga si Gobrosal, tapos, pig-follow up ko man po nung last week, nagpa-PO naman ako, pig-follow up ko po sa engineering. Tapos sabi po nila, mas maray daw po na mag-request daw po galayin ako. I-address ko na daw po, Gigo Lagman. Oo po. Ma-resolution giraray mo. Kaya, masubit po giraray ako ng resolution. Para po i-follow up giraray po ka to. Kaya nga po ako kung bago na po sa governor kung mabago gilayan ako ng resolusyon. Bago na po sa provincial engineer. Opo, opo. Kaya po, amo ka to sabi sa na mag-submit daw po gilayan ako ng resolusyon to follow up. Oo. So, contractor na yung manin pinag- Ayan na ta, BBB. Mag-resubmit na naman da. Ang kausa kan pagkaraot kan mga tinampo sa Ramay, tapigagihan ki mga truck, sabi ni Kapitan Sunwest, kan magpakonstruher, kan tinampo sa may, kan may pigibong Ilkan, project. Ilkan, saro pa Ilkan dado, ha? Ilkan? Yeah. Sunwest, Buda Ilkan? Amaw. Diyan nag-aaragi, kan nagigibo ki proyekto sa Pantaw? Amo. Dahil mang kibang agihan, ano? Tura man. Kaya nagka-narupo so spillway, Buda so tinampo, nagkagaraba? Oo. Provincial road ini. Provincial road. Ngunyan, kansinda maghagad kita banggiyari sa PO, Buda, sa Kapitolyo, di pa resubmit, kiresolusyon. Ma-resolusyon na naman sa barangay. Magagibo naman kiresolusyon. Balik-balik si Kapitan. Ba't harayun bag ang Ramay, adi? Harayun ang Ramay. Oh, mabalik naman sa Kapitolyo. Maduman naman sa kapisina kan gobernador. Pareho man siya ng intensyon. Pareho man siya ng intensyon. Maduman sa PO. Yo. Na-ta-ta-ta-ta requirement na sa gobyerno, ano? Do. Ay, gobyerno baga pa, no? Ipaulok mo naman ako. Yung manang ganda, di. Gobyerno pa lang.
Nata, di gud pwedeng trabaho. Di pwedeng kanagduman si Kapitan Dumanon, hilingon personal, buda indoor sa opisina kan gobernador. Ngay man, tura ka man, ura man basihan. Ano man, magano man nga kami dyan. Hindi man ano. Man resolusyon. Oh, man. Mag-resolusyon ko ba? Eh, dating gobernador. Bago ba nga yung gobernador nga niyan? Yung mananggan. Yung mananggan. Di naman ka ngayon magpag-ibo sa dating gobernador. Uh-huh. Di naman kayo nag-request. Kung dahil ka mag-request, dahil ka mag-resolusyon, ano man ang babasihan? Wala man siya sa pagbarita, wala man source. Wala man ano, wala man source kung sa pagbarita. Di. Nga, ano ba ngayon nagduman ang kapitan? Di pwedeng pumasugo kang tao na ipahiling mo sa reklamo ni kapitan? Di man. Dahil pwede. Kaya po ang talaga kiresolusyon na rin. Dahil pwede. Resolusyon mo. Resolusyon talaga. Buda ngayon. Dokumento. Surat. Na nag-request. Sa? Surat. Tabago na ngunyan ng gobernador. Iyon man ang ga. Pwede. Pwede ma. Pwede. Okay. Ayos. Jimmy na salita din si Jimmy News. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Grabe ang bureaucracia ta di. Di ba? Grabe ang kwanta. Pwede man sa nang papagpasilon. Pwede man sa nang papagpasilon, pwede man sa nang nagdumana sa imo so kapitan, pwede mo man sa nang papagpasilon ang gigibuhon, papadipisilan mo pa. I do not know kung natatagaypuhan talaga iyan na mga resolusyon, mga surat, as in iba pa, para po mag-aksyon ang gobyerno. Iyan ang day ko masabutan pa hanggang ngunyan sa edad kong ining 45 o 47 na pala. Ilang unta ang kwan, di ba? Iyan ang irony. Di taman babasol so nag-aging mga kontraktor duman, mga tugang, ta, di man kibang agihan. Di man kibang agihan. Sino pag-iun so pag-deliver kan mga construction material kung igwa kang ipapatrabaho duman sa inutan, basiring sa pantaw, pero pwede kayo iyan na limitaran kung may nagre-reparo. Halimbawa, ang truck, mga tugang na dapat, o ang gabat kang tinampo na sa 1 ton sana, kung ano, anong sukul kaan. Di gamitan mo kitrak na mag-alsakan mga construction material, siring sa siring sa nang gabat. Kung ang problema dyan, Jing, tako na limbawa nga, sarong truck sa nan maagi, pag diribay-didbay mo sa pirang truck, mga 5 truck. Oh, inda. Namumroblema si Kapitan. Mga tugang kan barangay Ramay, yan sa Uwas Albay. Ano no kun sa dapat kayo ano do kun sa diyan araw ka ng mga bagay-bagay din na pagpadipisilan ano. Igwa na ki resolution, i-follow up ito. O kung bako man, kung da ito pig-ontra na dating surat na ito, may sumugo kitawa pa duman, i-double check sa reklamo ni Kapitan, picture and i-assess, i-report sa opisina kan gobernador. O ano nga boss, ang kaipuan ta. Di ba? Oh, anyway, todod ta, iranita daw yan, mga tugang na pangyaring andyan sa Provincial Engineering Office. Buna may papalo pangani kita. Utong sa report ni Jimmy kang inot. So, ano nga sa report ni Jimmy? May report ba si Jimmy pagkaanasaro? Duman sa may party kang... Ano nga, niyaw nakasurat sa sakuyang notebook. Ika pang report si Jimmy eh. Na iraranita tabi sa opisina kang Provincial Engineering Office sa barangay... Ano nga ni ito? So nagkagaraba man sa barangay Sugkad. Haling tinampo Sugkad to Ilul... Ano ito? Ilawod? Last year pa na pinunan sa project. Ngayon yan eh, tatapos. Tabi, mga tugang so tinampo na nagka-referensya man duman na nagresulta po para madipisilan sa mga estudyante na magdaralagan duman. I mean, mag-agi habang sina po mga tugang nag-ereskwela. Iyan po. Todod, tayranita yan. Nagkul kitang i-follow up todod mga tugang duman sa programa niya tong anapot mga tugang sa dyan na 7:30 to 9 ta. Oras po yan para arapudanta ng mga local ang mga officialis na yan kan sa tuya na gobyerno. Alas sa 4 minutos bago mag-alas 7. Good morning tabi kay Kuya Nongs dyan sa Nongs Meat Shop. O yan tabi ha. Thank you Jimmy sa report. Ipapalap na to dyan
mga tugang na bagay na yan. As ko lang tabi kong noarin, ibabalik ang pamasahe sa tricycle, lalo na padigdi sa Tamaw, yan Legazpi, takadakla na tricycle, nagapasakay, nakiapat, pero ang pamasahe po, amuman gilayon. Medyo magabat na po sa mga magurang, lalo na may magurang, lalo na may mga estudyante. Ayan po, sarok pa yan sa reklamo. Ano? Hindi na mabalik sa mamasahe? Good morning, Henry. Tagadigdi po ako sa UAS. Nagihang ko na po yan na pig-report ni Jimmy na salita. Totoo man ang God. Nagkagaraba iyan. Ano daw kung maaksyonan tulos iyan? Tama ka usapa kidelay para sa aksyonin da ang resolution kan barangay. Okay. Good morning. Iyan po ang ha-erony. Ngunyan na mga panahon. May kinaraman dyan sa mga project. Nagibo sindaki project para ayuson ang sarong lugar kundi may nagagaba man na ibang parte. O yan, tabi ang pigasabi tabaga. Okay, ubeno, maparam na muna kita mga tugang. 7:30, babalikan ta ang mga istoryang yan. Gokonektaan sa mga ahensya kan gobyerno na dapat po magtrabaho. Baby, when I met you, there was peace I know. Pabor nga niya iyan sa mga kontraktor, tanganing perming may patrabaho. Nagpatrabaho, tapos mga tugang, i-agyan mo sa tinampo. So i-agyan mong tinampo, magagaba. Ikaw naman ikang traano yan, duman sa pigata para ayusan ang sarong lugar. Mabudget na naman. Sayang ang kwarta. Mga tugang, salamat kang sinong pagantabay. Masunod na po Barreta alas 7 sa DCGB kay ba po si Edwin Peralta. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga. Do not forget to smile. God is good all the time. Goodbye. Usapang rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen Sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Luduan with Maggie. Paano pa si